Primeiru-Ministru hamutuk ho sarani sira husi Manatuto halo limpeza no harii arku iha dalan ninin. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha domingu ne'e hamutuk ho sarani sira husi munisípiu Manatuto halo limpeza no harii arku iha área Fatuhada, hodi hein Papa Francisco nia prezensa mai Timor-Leste. Aleinde ne'e, tuir observasaun GMN, sarani sira entuziazmu kesi arku iha dalan sira ne'ebé líder Katólika Romana ne'e sei liu. Nune'e ligadu ho preparasaun hirak ne'e, Koordenadora Lojístika Munisípiu Manatuto espresa sentimentu ksolok hodi hein Papal. Barraka oan ou be ka arku inan ne'ebé ke halo ne'e simbóliku husi postu neen iha munisípiu Manatuto hotu. I ami sei enfeita ho materiál kultura husi Manatuto nian. Depois de hotu iha dia 9 dadeer-saan mak ami sei enfeita ho hanesan kultura, sasanan rai sira-ne'e, ami-nia masin, ami-nia lafatik. Buat ne'ebé ke produtu lokál husi munisípiu Manatuto nian. Ami sarani Manatuto, ami-nia esperansa katak ho vizita Santu Padre ne'ebé ke atu mai iha munisípiu Manatuto, bele fó pás iha ita-nia rain, liuliu iha Manatuto, atu nune'e dezenvolvimentu ne'ebé ke iha ita-nia nasaun bele la'o ho di'ak liután. Tuir oráriu ne'ebé iha, Papa sei to'o iha Timor-Leste iha segunda loron 9 fulan ne'e, kuaze tuku 2 meiudia oras Timor-Leste. Papa sei estadia iha Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.